Feelst du die noch mol soo, daut Gott haft en sienen Rigjen jedreit no die? Väajen Sindach kjeem Pastor Tocayo Günther von Rosedale Durango un kjeem doa no ons met de Bootschoft. Un en siene Bootschoft wia Gott opp diene Hajen. Un hee brukt daut Bilt von soone dise twee Steela. Nu, jieda Mol een Vehältnis, waut wie haben aus Menschen, veleicht en diene Ehe, veleicht met een Frintstekj, veleicht met eene aundre Famielje. Wie sent jieda Mol met dän Jedanken en dit Vehältnis bennen, daut wan jana woat, dan woa ekj uk. Wan dise Persoon mie woat vejäwen, dan woa ekj uk vejäwen. Oba soo lang aus dee woat nich vejäwen, dan woa ekj uk nich. Dan es dit Frintstekj derch. Un jieda Mol hab wie soon Bilt von Gott. Wie jleewen dan, wan wie ons Rigjen dreien no Gott, dan woat Gott uk sienen Rigjen dreien no ons. Un soo hia hab wie daut Bilt von dise twee Steela. Un Gott haft ons jemoakt, toom een Vehältnis haben met am. Daut es de gaunze Uasoak, wuarom du jemoakt best. Es Gott well een Vehältnis haben met die. Oba hee haft ons een frieen Wellen jejäft, daut wie kjennen ons entscheiden, es wie wellen een Vehältnis haben met Gott ooda nich. Un soo hia sent wie en Vehältnis, wie kjikjen ons eena dän aundren aun. Oba dan veleicht waut passieren dan en ons Läwen, wie dan veleicht sindjen. Un wie feelen ons soo, wie doonen ons Rigjen dreien no Gott. Un soo foaken waut wie dan jleewen doonen es, okay, ekj hab jesindicht, ekj hab Gott en de Schaund nenjebrocht, Gott woat mie nich mea jlikjen, wäajen de schlajchte Persoon, waut ekj sie jewast, de Sind, waut ekj jedonen hab, dan jleew wie, daut Gott dreit uk sienen Rigjen no ons. Un soo, dit es daut Bilt, waut wie jieda Mol haben. Dan jleew wie, okay, nu well ekj trigjkomen en Vehältnis nämen met Gott. Ekj well mienen Rigjen wada wajchdreien, ekj well mien Jesecht dreien no Gott. Oba nu woa ekj ieescht mol Gott prachten un doonen, Maun. Ekj well aul miene Sind bekjanen, Maun. Un ekj well am, Maun, äwaräden, daut hee woat wada wellen een Vehältnis haben met ons. Wäajen soo foaken, soo sent wie met aundre Menschen en een Vehältnis, waut wie hia en dise Welt haben. Un soo, dit es jieda Mol daut Bilt, waut wie haben. Wie motten Gott äwaräden, toom wada een Vehältnis haben met Gott. Oba en Werkjlichkjeit, dit es nich, waut doa passieren deit. Wan wie ons Rigjen dreien doonen no Gott, wan wie sindjen doonen en ons Läwen, un enne Städ daut Gott en sienen Rigjen dreien deit, waut hee deit, es Gott, hee rant ons hinjaraun. Un hee dreit en sien Jesecht wada no ons. Jesus sajcht: "Ekj sto bie de Däa un klopp aun." Jesus un Gott, dee sent never wajchjegonen. Un David sajcht: "Wua kaun ekj vestäakjen von Gott siene Leew? Daut es noch nich, wua ekj kaun hanrannen, wua Gott siene Leew nich es." Gott, dee dreit en sienen Rigjen nich no ons, oba rajcht wan wie ons Rigjen dreien doonen no Gott. Un dit veendat, woo wie ons jeistlichet Läwen läwen doonen. Wan wie woaren sindjen, wie woaren eemol hanfaulen. Oba wan wie weeten, daut Gott es doa un hee rant ons hinjaraun met en siene Leew. Hee kjemt ver ons un hee well en sien Jesecht wiesen no ons. Oba rajcht wan wie jesindicht haben, hee well ons opphoolen. Daut veendat, woo wie denkjen doonen en ons Vehältnis met Gott. Wie brucken ons nich schämen, wan wie hanfaulen ooda wan wie sindjen doonen. Wan wie weeten, Gott es doa, toom ons wada opphoolen. Gott es Leew. Gott, dee kaun die nich dolla leewen, aus waut hee die nu groots leewen deit. Nich wäajen wäa du best ooda waut du jedonen hast, oba wäajen wäa Gott es. Gott es 100% Leew. Hee kaun die onmäajlich nich leewen. Un soo, dit es daut Bilt, waut wie haben. Wan wie ons Rigjen dreien no Gott, Gott dreit sienen Rigjen nich no ons. Un enne Städ daut hee daut deit, kjemt hee un rant ons hinjaraun. Ekj well die vondoag säajnen met disen Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.